Shalom. Huriani Tuhatan ahina holongan di bagasan Yesus Kristus. Tapukama parminggota di bagasan sadarion. Ima minggu jubilate. Doho temani minggu. Marlas ni roha siala pangaramotion ni debata. Atong tapahibul marohata mamuji debata. Marhite-hite parminggota di obason. Marhao homon mahita. Marede hita sian buku Ede nomor 257 ayat sada rodi ayat 3. Di bagasan goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia, nama no palangit doho tanoon. Amen.
marolop-olop tu debatama ale sandok tanoon, endehon hamu maha muliaon ni goarna, marmulia bahen hamu puji-pujianna, dok hamu madok debata, tung nasok kaldo akka pambahenanmu, binahen ni hinatibul ni gogom, ikon marsoba tuho akka musum. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan holan alani asini roham sabingdo ubahen natarbahen hami marpungu di jolom marsadani roha martangiang tuho di parbaga-baga hodo di bagasan hatam molo adong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite goarmu lehonon mudo na pinangido na sida ale Tuhan pasaut mabaga-bagami tangihon mapangidoan nami, lehon manatau hangoluan nami, lehon madihami saleleng dihasianganon, parbinotoan dihasitongan mi, dohot dihangoluan saleleng-lelengna, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Kor sian ina parari Kamis.
Maredde hita sian buku edde nomor 210 sada ayat sada rodi ayat 2. Tuhan Yesus sifat mahal, kau biru-biru nado, Yesus kau di horohaku, sayut konoku ho, sayut konoku ho, sayut konoku ho, Yesus kau di horohaku, sayut konoku ho. Upama sasori mango, upama pulhologo, ia bogas bihuida, sayut konoku ho, sayut konoku ho, sayut konoku ho, ia bogas bihuida, sayut konoku ho. Tabegema hatani debata patujoloni jamita turpuk tu hari Minggu sadarion iman atar surat di Yohanes 10 ayat sada rodi ayat 10. Yohanes 10 ayat sada rodi ayat 10. Tajahama marsorin-sorin ayat nasab pasapuluhon rab hita majahasa. Songonon mahatani debata. Natutu situtudo nahudokon Tuhamu, manang ise nasobongot sian pitu laho tubara ni biru-biru, nama jakit sian dalan na asing laho bongot, panakko doi jala pamangus. Alai nabongot sian pitui ido si parmahan biru-birui. Ukapon ni si jaga pituima di ibana, jala di bege akka biru-birui do soarana, jala di joudo akka biru-biruna di goarna be, laho manogi hossa tubalian. Ia dung di paruar sudena di ibana, sai di jolona sida ma ibana mardalan, gabi di huton akka biru-biru ma ibana, ai ditadda do suarana. Alai dang olo nasida mangihuton tuna asing, nama porus do nasida midai, aidang ditadda nasida suara nina asingi. Asa di hatahon Yesus pehata upama odeng tunasida, dang di boto nasida lapatan di nanidok ni itu nasida. Dungi didok Yesus mamuse tunasida, natutu situtu nahudokon Tuhamuna, ahudo pitui natu biru-birui. Saluhut akan naung majulaniau, panakko doi jala pamangus, alai dang ditangihon akka biru-birui nasida. Ahudo pitui, paluao do ganup nabongot sianahu, nalaho bongot jala nalaho ruar maibana, dapotan japalan. Anggo panakko holan namanakoi maneati jala mangagodo umbahen naro alai anggo ahu asa adong hangoluan dinasida ola marlobi-lobi dinasida umbahen naro songonin ma sahatna martua doakan namanangihon hatani debata
nau peopsa jala namangula hosa. Amen. Kor sian punguan ina Naomi. Marede hita sian buku ede nomor 174 ayat sada ditambah dohot ayat tolu. Nasihati
Uria ni Tuhata nahi naholongan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Di bagasan serep dohot uduk ni roha. Tasol soli jala tatopoti madosa dohot pangalosyota di jolo ni Tuhata marhao homon mahita. Martangiang mahita. Amanami na di banua gijang, hodo Tuhan nasun hinagogo namanesa sude dosa ni nasa manusia. Jalanaung di papatar hodo hasesan ni dosa imar hite-hite Yesus Kristus. Anakmu nasa sadai Tuhan nami. Urupi jala asiroham dihami. Asapos situtu jala porsea hami di hasesaan ni dosa nami. Asa mangolu situtu hami di bagasan dame maradopon ho dohot dongan nami. Ale todi parbadia sodangi maroha dohot pikiran nami. Asa unang ganggu roha nami di holong ni rohami. Jala margogo hami mangulahon hobar tulomoni roham. Hupasahat hami matuho roha nang todi nami. Gabi pilihan na mangolu, nabadia, nasangap di bagasan Yesus Kristus. Tuhan jala si palua hami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tuhasesan ni dosa. Roma hamu tuahu. Hamu akan naloja jalan nasorat, asa hupasonang hamu. Jakon hamu ma augaku, marguru mahamu tuahu, aina labok doahu jalan naserep marroha. Asa dapotan hasonangan todimuna. Ai labok do augaku, jalan yang do dohot na hupaporsaton. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Kor paduan suara narwastu.
Marede hita sian buku ede nomor 31 ayat 3 rodi ayat 4. Ale Tuhan sai pangolu, jala saya jaria, molo ganggu sai patogu, marsape apulia, tumpat orang hatami, sai totong tu rohaki, pasu pengajaran, nani dok ni hatami, sai patogu parpadanan, inamanangi honi, sayurupi manaro, matangi yang dopatko. Tatangihon ma patik ni debata nagabedalat tunggolo na baru di bagasan mingguta sadarion ima patik parjolo rodi patik paupaton. Patik parjolo ahudo Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toruni tano yanggo tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon dang jadi dohonon goarni debata yanggo soture dalanna aihona uhumna do sogot akan namarsineang di goarna. Patik paupaton ingot hamu mapabadiaon hari minggui dinaonomari ma ulahamu nasa siulaonmu alai anggo par ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe namangibati hutam. Ai dina onom ari rodi toppa de batal langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Dibahenido ubahen na dipasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala dipar badiai. Songonima patik ni debata atong rap mangidogogo mahita tutuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Marede hita sian buku ede nomor 435 ayat 2 rodi ayat 3. Ihal holong naroha
tunga soboi demagoi mata narong anatapa lingkong natu magiona sonang ni tinggi tunjuk pang Yesus Tuhaki di nama ngajaria tarpan marlas niroha sonang tinggi tunjuk pang Yesus Tuhaki putus susah hat koluki saleleng ni leleng nai rabdohot au edehon mau edekuna iparuda sonang tinggi tunjuk pang Yesus Tuhaki di nama ngajaria tarban malas niroha sonang tinggi tunjuk pang Yesus Tuhaki. Tahati dakon maha porsiautai songon nahinati dakon ni dongata saha porsiaon di portibion rap madokma hita au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan nama no palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea sia todi parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata nama naon na bernit di panguhuman ni silatus nama te terpajal do ibana di hau pinor silang lala tua tuban watoru dung ditanom namulak mangolu di aripatoluhon nama naik tu surgo tahu hundul di siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani isima ibana pai mamulak sogo tutano on manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatain nama dok mulak mangolu do sogot daging ni halak nang mate dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Kor PP GKPI Pamen. Tabegema titing namasa di huriata di nasa mingguon. KBG ma tikting na masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan nasa minggon. Na parjolo ruas nataba. Mulai sadarion Minggu 30 April 2020 martaba ma ruas ni huriata ima amata Ricky Boy siagian dohot inata Dumaria Borusi Hombing dohot 2 dak danak nama ringanan di Jalan Jamin Ginting kilometer 5 masuk sektor Sapusada Molorodo nasida asa jongjong mana sida di ngaranna mulai ate mak dipudi do nasida na paduahon pertemuan dohot tim musik lau pato tahun pakubasion di
permusikon dohot paredio di huriatta disakapi roha ni huriatta do patupahon pertemuan dohot sude anggota tim musik dohot pemandu lagu ima di hari Rabu tanggal 3 Mei 2023 masuk pukul 10 pitu wib madang pukul 5 botari maringanan di ruang konsistori ni huriatta. Saya diingat akka parmusik ma dok pemandu lagu lawan dohoti pertemuan ini. Napatuluhon manopot namar sahid. Ditopot huriatta dongata na di bagasan parsahiton ima nyonya sintua Hutagalung boru panggabean di rumah sakit Kolombia na di hari Kamisi. Sehingga manya di pasu-pasu tuhatta akka ubah na pelakin sida lau pamalupon parsahiton ina na tahologi. Di maka tikting namasa di tonga-tonga ni huriatta di bagasan nasa minggon. Lau manomu hatan itu hatta marid di mahita. Sai he mahamuna hamu parangani Tuhata Jesus Kristus tu paraloani aida terbaik lomorang dalam angatoho ai musuni Tuhata tungi kota ludo tangi hopa jowona Tuhamu suoni ihuton mahatara mangalodosai Ibana dodonganmu mado pangusui Ike totong hakosi Tuhata Yesusi dan jadi haposanmu gogok sadirina ai tunga sohasea doi di debata sai naik basahonona di hosi jatami ai datar baisotalu musuna bailoni. Ale Tuhan Jehovah, palohoton ma tu bagasan rohanami, hatami, dinalau hu parsorho kami diobbason, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani debata nagabi ucahan ni minggutta di minggu jubilate di hari sadarion, di enetdo sian pesalmen biddu 100, mamukkamai sian ayat sada sahatu ayat 5 margati soring mahita majaha edde hamulateon ulupum majahuba ale saddok tanoon Oloi hamu majahoba marhite-hite lasiroha robe mahamu tujuluan na marhite-hite olop-olop. boto hamuma on jahubado debata ibana jumadiho kita jala ibana napunahita bait bangsona dohot biru-biru pinar mahanna Bongo tihamu ma akka bahalna marhite-hite ha mauliateon akka alamanna marhite-hite puji-pujian mauliate marohamuna tu ibana
puji hamu magwarna. Rak majahi tadi ayat 5. Hai Pardinggan basa do Jahoba, Rodi saliling nililing na do asini rohana, Jala marsudut-sudut do hasitongan. Sita nima sahatna, Huria nitu hatta namarlas niroha diari sadarion, Hobar tuguar ni jamitat minggutta sadarion, marlas niroha. Yamak kadungan na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Parpesalmenon, mangarihon, manang mangotang hita, asa sahat hita tulas niroha diari sadarion. Alai merningot las niroha diari sadarion, miad doi dihita nongaing, alana parpesalmenon nunga daw partikianon adorang somasa ni Tuhan Yesus dipuka di masai di padan narubi parpesalmenon mangarihon huria ni Tuhani manang bangso ni Tuhani asa marlas niroha mangulupun Jahoba. Berarti dangadong batasan manang partikian nama namarlas ni rohai. Siam mulai narubi saha tunoaing pe dihirim do bangso ni di bata marlas ni roha. Alai mulo tapik ciri ahado busirni las ni rohai. Sialania hado uban nadong las ni roha. Di bangso ni di bata. Alana di dokdo, ulupun majahuba alisad dok tanoon. Disi diguari seluruh bangsa. Sadok tanoon. Dang maribar. Dada holen halak Israel, dada holen sapungwani. Dang terbatas tikina, dang marobasi. Alay saluhut, tanoon ikon marlas niroha. Jala pataridahol las nirohai. Dada di roha perbagasan manang holet di pusu-pusu. Manang di ate-ate. Alai iko pataridahonom mai siap perdopakan manang sian gerak nihita. Ya. Ahamai molo hala Israel molo beribada adong do uduk marsobba. Isobba do di bata merhite haudukon. Jala mertolap do nasida. Adong do panortoron manang tarian sehingga adong hea edde tabigi aku akan menari seperti Daud menari. Ku kan menari seperti Daud menari. Patari dahol las niroha doi. Mulo diari sadarion mulo tabereng nungai tuhabirang do siamutta adong do dibuhini niya di dongamu nahuddul lisiamud do habirang las niroha nongain adong do berek kamu jotong dongamu nai marlas niroha do adong do miad di holas niroha ni mujolo adong do miad las niroha di ho tadok ko jotong adong do miad las niroha di ho jalai ko marlas niroha do hita sude portivion ikom marlas niroha. Kan itu kan? Marjubilate. Alai ikonadong do ipola nanang sitiopotta ahado mabek kita marlas niroha. Mulu na budari adong dodongan iajak dongan na tukapi ala sehatu kapi las dorohana. Adong itraktiri.
Adong do namungkis sadarion ala pajupang nasihabi pajupang ngaliling pajupang di kebaktianon las rohaku ba pajupak kita. Las ni roha doi, las ni roha. Ido. Adong don nongaing marlas ni roha ala malum sahi ni pahopuna. Jala meragam amang dohot tamu inang las ni rohai. Alai gabi husip-husip dihita. Ahado naneng tadda petik las ni rohatta. Las ni roha namanottong. Itu teh. Manang adong don nongaing namarlas ni roha. Sogot pasti gazian. Itu. Meragam ate. Meragam las ni rohai. Ya. Alayu kaci dobe merlas ni roha ala halak si sogo ni rohanai tabba pogus. Merpogus sogo ni rohanai tu halak na di bencini bana na di hasogo rohana tabba hacitan mate las rohaku jalang jauh boha ngatalu musuki enna ngasih besi matuaki ya alana antara nisi matua do parumain jok don bersaing tohode alai parhuriat todang rasongonia teh bebas don antara si matua do parumain nasodok persaingan. Nah tuita na hinaholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus disod di dokon oloy hamuma jahuba marhite las niroha robe mahamu tujuluna marhite olopolo molo di hata Indonesia oloy hamuma jahuba beribadahlah kepada Tuhan. Lebih sempurna do terjemahanon di hita bahasa Batak. Hata beribadah diterjemahot dohot hata oleh hamu majahuba. Ido benne doko si Joshua di Joshua 24 ayat 15c ido ibana. Alai angguau dohot dongaku sajabu ikut jahuba do oluan nami. Berarti mangului di bata Allah adalah ibadah. Molo diari sadario do holenot dolas ni rohatta manang pangoloyot tu di bata itik kita pataridahok kita merminggu manang kebaktian dang ibadah na sempurna dang alana molo ibadah ta salisa minggu manang molo dok pertanyaan dijabu ipedak sudero tu pertanyaan jolma oddo pangoloyot di bata. Berarti upas do terjemahan ni bahasa Batak hata beribadah mangului di Batak. Berarti mangului di Batak dak kolat ditik hari Minggu. Alai di sepanjang ngolutta ikko gabe sioloi di Batak mahita. Di pertiga-tigaan, di bisnis, di perkarizuan, nagabe asisten rumah tangga pangurupi gabe tokke adope guru padita situa evangelis ikko gabe siolui di bata ikanu tikki di sido nanain tapatarida holas niroha dina mangului di batahita. Las dorohamuna mangului di bata ngalas berohak kunungaeng nunga dioloi parumekibe tanda petik ngalas berohak kunungaeng oleh sada nama siabati ia warisan naneng jualun nami anggi buruki nunga be itad datangani di notaris majual arta lasni roha doi ala ngamangului makana adong do guarni jol matong ibahen ate si mangului guarna ya aku woto mula dong guarna sarupa si mangului
Ya, secara kebetulan do ya tiamang do tamu nenang dang nahusang aja. Ya, mangului di bata. Nah, di dok oleh hamuma di bata marlas niroha. Berarti ikut di bagasan las niroha do hita mangului di bata. Masih uluan. Gabi marlas niroha hita. Hata ni di bata na huingot na sumurung di hita. Songo padohan ni barita nauli na ni hatahon ni Jesus. Ahamay. Siuluan. Petrus, 3 hali dosa sahod dosa ni Zolma. Rosi Petrus medok, 3 hali tayo na. 7 hali. Ale Jesus medok, 7 hali. 70 hali. Nga sanggup pitar siuluy Jesus disi. Nga sanggup. Mula dok kita na sanggup mangulahoni berarti gok malas ni rohamuna. Jala dakyado pi hubigi selama pedita 30 tahun. Dakyado pi adong mangaliak kamulatio turia. Nunga merdomu hami dohot anggi dolinami. Mananganggiku jala pinasaha dohamulatio turia. Tangadongi. Maila dozol mai mardame. Maila. Anggona spektakuler di tengah-tengah ninguluan sebagai pengikut Tuhan, sebagai domba. Mari kita ciptakan itu. Alana satu sadario gudang dope jolma namar hosom nasoolo merdom. Isa datiki asamonang Tuhani. Muladong na merdomu naso pajupang dope na idokon merdomu itanorara leo kamolatio tutuhane. Dangalani gugumi ipen na merdomu ho. Unangalani gijang isi panganon asa merdomu ho. Alay pinadomu ni Tuhatta. Tuita na hinaholongan ni Tuhatta Jesus Kristus. Buado kita laho marlas ni roha nang ro tujulu ni dibata. Dia tolu di ibana boto hamuma on Jehovah do dibata. Yahweh adalah Tuhan. Ibana cuma dihok kita jala ibana na punah hita baik bangsona dohok biru-biru na pinarmahan na. Isodon yang perlu tadas dihita pangatusion ni hahomion ni hadibatao ni. Ise do hita dia dupan ni dibata. Sada perjanjian manang kovenan na pinasahat ni dibata. Tu sahalak na porsia ima si Abraham opung ni na porsia. Ima padan ni si Abraham dohok dibata. Idok debata tu si Abraham. Audo Jehovah debata. Jala bangsokku maho inna. Umat pilihan Allah. Jala ibana parmahad dihita. Adong do kutipan manang napiga ayat na taboto di Ezekiel nang di Psalmen 20 songon merujuk tu patujulo ni jamitat tanaking manang epistel ima Johannes bidu 10 idok audo parmahan na denggar roha ina Jesus jala ibana do pitui jala idok anod dia opat bongoti hamuma akabahalna manang bongoti hamuma pitu masuklah lewat pintu. Manangise na masuk na siap pitui panakko do ininna. Parjaha doi. Ya. Ado pitui ido ibana di ayat 5 di ujung ni hata ni ayat 5 jala mersudut-sudut do hasitongan na. Pitui ima hasitongan pintu itu adalah kebenaran Allah. Inti naneng tadok, poin naneng tadok, hasonangan na sempurna, molo masuk kita siap pitui. Odo sa sitong na.
Jala hita biru-biru na, pinarmahan na do hita. Ya. Jala asataboto budaya ni halak Israel ujui di parpesal menon, molo dimasai pada umum na gudang do halaki namar biru-biru. Ala na memang gudang do hasil sian na memelihara biru-biru. Sian ni buluna, jagalna, dagingna, dohot, susu. Dapat do siap biru-biru. Jadi meningkat do ekonomi ni jolma sian namar biru-biru. Jadi gudang do jolma nama melihara biru-biru. Alana memang biru-biruan namaul muradon parmahan. Alai sifat ni biru-biruan si pangului. Jala lemah do galedo biru-biru. Alani ikon nadong do mangaradoti manang marmahanion. Olo do lilu biru-biruan molo soida iradoti. Alani galena murado dibuat atuasu manang serigala. Ya. Muradon marsahit. Muradon uasan. Jala olodon ala di perdalanan laho patarida ho panggagatan gudang do batu-batu olodo hacit pak nainon. Asa ikon di parrohai parmahanido biru-biru nai. Didok ibana audo pitu tu barai manang kandang. Jadi selektif do parmahanon mamering biru-biru na masuki. Poin nenek kudokkon bison hati hamasuk biru-biru itu hadangi amam ma sonang ma biru-birui dangadong gangguan alana parmahani do gabe si jaga pitu ngolo hata pasaran nani dok mai jolo ilakai jolo parmahani asabui bana masuk tu hadangi. Berarti dia ibana terus waspada. Berarti keamanan hadamion perlindungan ni biru-birui dijamin parmahani. Oh masa ada dah. Ala di do ibana do audo pitui lau ruar dohok masuk. Sadanay neng doho nokku dison. Ya dohu parwahon biru-biru duk sai di parmahani, mulak mabotari, dung mangan, dung minum, manang manggagat, ya, marmehe mabiru-biruon. Nahat citat donongangin narohakku. Saya parwahon di video nih. Enna alani na pojok donongangin na masuk mersilub batu bagas. Adok kita nobotosa alania hadoban namar mehe biru-birui izuluni parmahani inna saya hira naribu ma biru-biruon ya sasitong na patarida holas niro hadotu parmahani kami sudah kenyang dan kami sudah puas minum kami sudah puas sudah makan sudah enak kami. Tahirai marupani. Ali adong biru-biru na solo marmehet. Sesip terus. Ito nga to nga ni naribur nga marmehe sudiak ka biru-biruon. Sip ibana terus. Ibarat na songok kita nung ay nga maridde sudi jolma. Alay basa hole ni ibana dang doho maridde. Alani aha. Paling tidak doho nota tukulur rate. Hatsi ngadul na. Malu na hatsi ngadul dah. Manang adong situ aku sada copok ngingina ala mangalang jagal gigi palsu dan buai betio gigi itu ipon naon gigi palsui lau maraget demi bana buana mayamang padita bay nokon dan isi gigi palsuku buah mek patudu mazuniku mekel me bana ngato dan isi gigi palsui buana bay nokku maraget da pay madapo hepeng lau manggati gigi palsui pakai majo masker niku. Jadi mar masker mamaton, nasoy hamar masker be, gabe mar masker ma. Dokter gida betong,
hulima bunima hahurangani alani topeng maskerne. Ya. Bahasa dang marmehe biru-biruon. Kok perlu do suku-sukun parmasi nakingani. Ternyata amang do tamunenang. Na mauwas do biru-birui. Mauwas. Ditarik ibana ma biru-birui papuli ma masuk manasing may. Sahirane sukum ma. Ada apa denganmu? Masalam. Hirasongoni marupani pakulingi. Adong do name ketekat. Dangolay ba na molosong kita naking alani natukulum manang nacopo gigi palsuna kanima nakikan. Ya, sada problem do dito ngatongan inguluon. Mauasi ba na? Ipikiri biru-biron molo-modo mannonaw buhado ito ngatongan ni parpudomoni mauasaw. Akhirna Roma parmahani ternyata na mauas do ba na ibuam matuaik. Dungi, meh, itu rina. Saya mekel me biru-biru. Aman, nyaman. Nah tu itananya holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Tuhan tado namar mahani hita. Nama jamin di hita ngulu namar hasonangan. Ngulu namar las ni roha. Alana ditangiang aliamanami idok Tuhan Yesus Kristus do. Leom madihami, si panganon, siap hari. Berilah kami makanan kami yang secukupnya. Alana godang dojol mana marlas miroha sasitungna, alanina di portibion, ale lobi siani, nanaing dohonot tuhita poin gabe na marlas miroha hita. Dohonot tama, Tuhan yang menjaga saya. Tuhan yang memperdulikan saya. Debata di bagasa Yesus Kristus na palua honao sian haholomon ni portibion. Nang peholom portibion dia memberi keselamatan buat saya. Sehingga diborngin nei biru-birui dangadong namar mehbe. Dangadong na menderita. Ketika kita masuk dari pintu yang satu itu. Semua penderitaan, tangis, sakit, penyakit hilang dari para dombanya. Oda sasitong na. Persoalan nongaing. Asa sikop las ni rohai dihita di arisa darion. Asa sikop pamujiot tadi siap hari. Nang pehita bawahan, manang manajer di sada perusahaan, kepala sekolah, kepala dinas, manang kepala seksi, manang kepala bidang. Manang na profesor, manang na doktor, manang na STH, manang ngahape title dihita no ngayon. Kita mau katakan, bukan itu yang menjadi penentu. Namar sepeda, namar delapan, namar mobil, namar kereta, namar merek mobilna, manang marbaju na bagak, no ngayon. Dang bei negabi las niroha dihita. Dang madok namar date. Gabedos halak namar dalapak do namar mobil. Idam. Ale gudang do jolma ala ni akka odengoddo gabe dipandang dongan na jolma. Gudang. Ih. Inna. Perenjoy natin. Berbaju baru. Ibu tohodo. Berbaju baru pi. Nung nga 3 tahun dang ibayari utang na tuyaw. Kabahaya do. 3 tahun. Marpaye musik. Pulpaye bajunay. Alay utang na dang ibayar do pe tuyaw. Ya. Las doro hasong ni. Kita na hinahulungan ni Tuhan Yesus Kristus. Buhay do sikop las ni rohatta. Di ngulutan ngaeng. Dang alanina di portibion, alana memang amang doh tamunay nang, las niroha no bagas, ima di pusu-pusuon. Molomian hatani di bata, di bagasar rohatta. Muluboy ta aplikasihon hatani di bata.
ido sasitong na. Porsea, dihuaso ni di bata na menjamin dihita haluaon keselamatan dohot salom di tonga-tonga ning uluton ido sasitong na. Usuk kumajuhi tamang dot tamunenang. Ketika ada orang beranggapan dia menjadi berharga, pertama, ala sabur masude digolang no di hurungna berlian doho tasna harga 50 juta, pakaianna desainer na terkenal, ya, mobilna harga 4M. Apakah itu menjadi manusia yang berharga? Apakah itu manusia yang berbahagia? Ketika itu habis semuanya. Dangadong be. Marlas ni roha dope. Terlalu sering kita memuja. Terlalu sering kita panai kokalak nadapotan. Songon na dihatap-hatap hamuraon hagabion hasangaponi. Jangan terlalu. Kita juga bisa memiliki itu. Kita boy do madapoti. Alai di do Yesus do di Matius biduonom ayat tului. Sai jumuluma luluihamu harajaun di bata. Konita bahonon nama aka odeng tuhamu. Songonari amang do tamu nenang daku bagajang bezamito. Sada poin neng singotom muna. Asa dihamuna las ni rohai. Olo dohamu iparmahat Tuhani. Amin martang yang mahita. Molehate puji-pujian rohanami ale Tuhan. Hami do tutu biru-biru mi. Najut-jut do hami manibil. Dang masuk siad dalan hasit tongami. Gebe rohanami hupar guru hok kami. Lomo nami huhalomo hok kami. Dang lomo ni rohamali Tuhan. Huluy hami, dakatami huluy hami di ngulu namyon. Ala ni juk dolas ni rohanami, ala ni akana di portibion. Dang gabi manotong las ni rohai, naukui ngot hami, naung dilioko di hami, sadalas ni roha, ima gabi si pardohot hami, namameop harajaon ni di bata. Marhite panobusion ni Kristus diakka na mangului na porsea di ibana. Tuhan, maema rohanami, urupi manang pusu-pusu nami, asa sikop las ni rohanami, sian na manguli ho di ngulu nami siapari. Om maroha pikiran nami, ati-ati nami, doho pakateon nami, linggumi mahami parmahani mahami ali Tuhan asa sangat tami tulas ni roha nasi kopi di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Merede kita. Lehon hatoranga habis tarat mangatusi hatami Lehon
bata naga biojan ni rohatta di nalau pasa peliat tu di bata sian meliaki bidutulu ayat 10 sonom madidok taruhok kamu ma sitong persapuluani tu bagas parpeopan sadong bohal di bagas saja buku jala ujuni hamu au taringok tusi ninna Jehovah Zebaot manang seukapokku di hamu akapad di luan ni langit dalam mangusehot Tuhamu gabe maradu marlobi-lobi. Amin tapasahak ma peliata. tapasahat ma peliato tu di bata martang yang mahita ali di bata amanami na di banua kicang di parhatopot rohanami dosian uduk ni rohanami hodomual ni nasau libasa na mauliutus
Dison hupasahat hamido pilihan hamole tion nami tuho. Sejalo jala pasu-pasu ma pilihan namion. Asagabe dalap panidangion. Parsaurat dohot ulaw nasini roha di huriamon. Bae mangulu nami gabe pilihan na Bartolomeo ni roham. Jala parsidohot paroho karajaumu. Holong hasito nga doho hadamiomu di sadok portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asa saya totong madok mulia tetuho. Tibagasak goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama nami na di Banua Gicang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajonmu, saya saut malomani roham di Banua Tungon son na di Banua Gicang, leo madihami sadarion hangulua siap hari, saya sama dosa nami, songop panesa nami, di dosa nidongan na merdosa tuhami, unak kami tugutu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hai ho, dona puna haraja, doha gopa, rodi hasaka. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batamahu. Di sodakot Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaorhom madamena tutodim. Amen.